Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр банысан кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Мадзалы сӕйраг архайджытӕ уыдысты ацы скъолайы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ алы хатт дӕр бацархайынц, цӕмӕй сӕ мадзӕлттӕ ацӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыдон сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕппынӕдзух архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бауарзын кӕной, нӕ кадджын фыдӕлтӕ уӕззау историон фӕндӕгтыл цӕугӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕдтой, уый. Оцмодзӕлттӕ орӕхӕй-орӕхдӕр куы уаиккой, ноджы хуыздӕр уаид. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр оцмодзӕлттӕм гӕсгӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр уарзой, сӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр уарзой. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ арӕхдӕр хадисой мадзӕлттӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы тыххӕй цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ у адӕймагӕн. Ууыл бирӕ фыст ӕрцыд, нӕ фысджытӕ бӕрзонд систой ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад. Уыдон фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнынц абоны фӕлтӕртӕ, афтӕмӕй цайдагъ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ацы хатт дӕр та скъоладзаутӕ аив бакастысты Хетӕгкаты Къостайы, Хаджеты Таймуразы ӕмӕ ӕндӕр ирон фысджыты уацмыстӕ. Мӕхи Цхинвал, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ уарзт. Сӕрыстыр дӕн дӕ фӕндырӕй, дӕ симдӕй, Сӕрыстыр дӕн дӕ Нарты кадджытӕй. Ирон ӕвзаг, дӕуӕй стӕм сӕрыстыр, Мӕ фарсы стӕм нӕ ирон тугӕй хъал. Ирон ӕвзаг, ирон адӕм цӕрдзысты, Нӕ зӕххыл сӕйраг ӕвзаг. Цас фылдӕр кӕсын иронау, цас фыссын фылдӕр, уыйас мӕн ирон дзырдарӕн кад кӕны зындӕр. Уӕндӕр нӕхи Къостайӕ йе взаджы улӕфт, йӕ лӕдзӕрд сӕдӕг ӕндахӕй у Къостайы уӕфт. Бирӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмӕ мидисджын ныхӕстӕ загъдӕуыд мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон кафты ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ зарджытӕ хъуыстысты скъолайы къуымты. Цӕмӕй ӕвзаг фидар уа, рӕза, уый тыххӕй хъуамӕ ахуыр кӕнӕм нӕ истори, не гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Плиты Серго. Мӕн фидарӕй уырны, уӕлдайдӕр мӕн ацы ӕртӕ боны ахызӕн бӕрӕгбоны алы-малы скъолаты мадзӕлттӕ кӕй уадзынц, уый цӕуылдӕр дзурӕг у. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы мидӕгӕй ӕнкъуысын кӕны йӕхӕдӕг, ӕмӕ йын ӕнӕрцӕугӕ нӕ уыдзӕни. Мах уынӕм, мӕнӕ ацы скъолайы ирондзинад кӕй улӕфы, ирондзинад кӕй змӕлы. Адӕм се взагӕй адӕм сты, ӕмӕ уый та хъӕуы уарзын ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнын. Ӕмбӕлон аргъ ын кӕнын ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ уадзгӕйӕ мах уарзын кӕнӕм мадӕлон ӕвзаг нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон.